Театр у нацийы культурӕйы артдзӕст, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл актерты активон архайды руаджы ирдӕй ӕвдыст ӕрцӕуынц куыд нырыккон, афтӕ ивгъуыд цардӕй ист алыгъуызон эпизодтӕ. Уыдон адӕймаджы зӕрдӕмӕ бахъарынц ӕмӕ дзы ныууадзынц ирд тӕлмӕнтӕ. Спектаклты цы актертӕ фӕархайынц, уыдон ӕнтыстыл, сӕ курдиатыл фӕцин кӕнынц театруарзджытӕ. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр у Цхинвалы районы адӕмон театры актертӕй сӕ иу Козаты Сӕлимӕт. Стӕм Знауыры районӕй. Хъорнисы хъӕуӕй, фӕлӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй Хъорнисы хъӕуӕй офтадӕнмӕ сельсоветмӕ ховдыстӕм, фӕлӕ ис уӕлиаг хъӕу Чъешог. Чъешогӕй хъуымыджмӕ уымӕй алӕмӕ та ноджы уыди хъӕу. Уола хъӕды астӕу уыди хъӕу. Ну, уырдӕм Козотӕ лыгъдысты, ӕвӕццӕгӕн, ортӕ Мугултӕй Мосхоры ӕрӕрстысты. Мугултмӕ Мосхоры. Мӕ мӕ фыды фыд Козоты Тумо зырчӕвгӕ лӕг уыди. Хорз лӕг уыди, зырчӕвгӕ лӕг уыди. Мӕн дӕр спор сывӕллоны йын уыди. Ну, мӕ уыдон уым фӕсордысты, стӕй фӕйнӕрдӕм ӕрцыдысты, фӕлӕ мӕ фыд уым баззади, мӕ мӕ фыд мӕ мад ӕркодта уырдӕм. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты зӕхкусӕг адӕм, дардтой фос, фыдӕбон кодтой ӕмӕ афтӕмӕй хъомыл кодтой сӕ цыппар хъӕбулы. Сӕлимӕт ма къаннӕг куы уыд, уӕд дӕр йӕ мад арӕх рынчынтӕ кодта ӕмӕ хӕдзары сылгоймаджы куыстытӕ ӕрхаудысты йӕ чысыл уӕхсчытӕм. Кӕд фӕлмӕцыдис, уӕддӕр архайдта, цӕмӕй йе скъолайы ӕмӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ дӕр нывыл уыдаиккой. Мах хъомыл кодтам мӕгуыровӕрты. Руппалиногмӕ ницы ис, уымӕн ма мӕ мад дӕр лӕджы куыст кодта. Лӕг дӕр ын уыди, фӕлӕ цӕмӕй спортсвӕллон хъомыл кӕной хъӕубӕсты, хъӕуы мидӕг, мадам моксӕй мосхоуи тыххӕй фосдор хъуыди, мӕ зӕххы куыст хъуыди. Мӕ уыдон кусӕн нӕ уыдысты. Мӕ мад уыди гыццыл чызг. Гыццыл чызгӕй смой кодта мӕ ус стыр ӕз райста йӕхимӕ мӕ тынг фыдӕбон кодта мӕ озӕлдтиттӕджы бостисмӕ офта фӕрынчын. Мӕ гыццыл фсымӕр уыди гыццыл. Ой, улӕфын мо сыди, йӕ рӕуджытӕй фӕрынчын. Мӕ улӕфын мо сыди обост убонмӕ. Мӕ мын гыццылы ныууагъта. Мӕ мын ӕй ныууагъта форостмӕ издӕй. Мӕ иннӕ дӕр нымо гыццыл уыди. Мӕ мын уый нӕ сахародоны офта сот къохт уыди, цӕмӕй дон кодтаиккам, дон ӕм ссыди, офта гыццыл къанау, ӕмӕ мын уым ныххауди, мӕ мын фӕсӕйхуыдуг кодта, мӕ фӕсӕйморд стырдӕр. Гыццыл та мын стӕвди, мӕн судурыг та райдыдта. Мӕ хъӕр кодтон мӕ зыхсогмӕ, мӕ мӕ мод ӕмӕ ӕртымбыл сты. Ме уфтар чъисынтӕ кодтон куыддӕртӕй. Ну, мӕ мод куыд уыди, цы уыди, мӕ мод ӕрсыди, ӕддӕр рынчын мод дӕр сывӕллӕттӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныфс у, ӕдас у. Алцыдӕр арызтон, фӕлӕ мӕ мад уыдта, мин хорз уыди, та мӕн уыдтаид уый. Кӕрӕдзи форсмофтӕ уыдыстӕм. Ин фыд уыди, мӕ фыд дӕр уӕззау куыст кодта. Лӕг нӕ уыди, афтӕ колхозник лӕг уыди, колхозы куыста, фиййӕуттӕй ссыди, фермӕтӕ ӕмӕ афтӕмӕйты куыддӕртӕй. Гыццыл самӕйдӕрты сӕрдтӕ та кодтам. Фаг нӕ нолс нӕ уыди, фос нӕм уыди нӕ. Сӕ фыдӕлтӕ дӕр аивадмӕ ӕвзыгъд уыдысты ӕмӕ уыцырдзон курдиат цырын кодта сӕ кӕстӕрты зӕрдӕтӕ дӕр. Сӕлимӕт астӕуккаг ахуыр райста Бехъмары хъӕуы скъолайы. Йӕ ахуыргӕнджытӕн уыд цӕвиттойнаг, йе мбӕлттӕн та хорз ӕмгар. Ахуырӕй дарддӕр ма активон хайад иста скъолайы аивадон кружокты. Скъоламӕ ссыдыстӕм, уыдыстӕм хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ, сарӕзтам-иу хъазт, мӕ иу нӕ къӕсӕр тымбылыстӕм. Офтӕ загъта Исмӕрау стыр сыдӕр чынджӕхсӕви. Мӕстытӕ дӕр уыди, сыдӕртӕ дӕр уыди, фӕкуыдтон истӕй иу гыццыл фӕстӕдӕр райдыдтой дзурынмӕ бокасмӕ дымухмӕ. Мӕ иу нӕм тымбылтӕ кодтой. Стӕй фӕзмыдтон тынг адӕмы. Тынг фӕзмыдтон адӕмы. Мӕ иу нӕм ӕрбацыдысты, мӕ иу мӕ иу афтӕ кодтой, мӕн дӕр мо фӕзмыд у, мӕн дӕр мо фӕзмыд у. Сӕ смох тыххӕй нырма репетицион охтун. Мол кӕд хиохтун, уыдон мын бозут болцофазбын. Мӕ фыды фыд, дам, офтӕй зырдтой, мӕ фыды фыд, дам, иу зарын, дам, иу цӕссыди, мӕ, дам, чунтумотӕм, дам, босӕм сӕрдхъомы дысты, мӕ иу цӕм сыдысты. Босӕм, мӕ, дам, иу босыдысты, дам, сылей къустыл бодтысты, йӕ мидӕг йын зынтӕ, мӕ бодынч, фӕлӕ, дам, иу сын зырдта. Оба озор. Хӕзорвӕндаг боззоди офтӕ, зоргӕ, кофгӕ, охамид нын боззоди мести, мохтар хостом баччен охта цускойда. Иу зорыдыстӕм, Олойкъотӕ иу сохтом, стӕр чунгуритӕ дӕр нӕм уыди, хъӕубӕсты дӕр ма уыдис дӕр лӕппутӕ, мӕнӕ например Тосойты Бутозортӕ институты куысто. Мӕн дӕр йӕ мод мухӕй уыди. Мӕ уый дӕр тынг сохто, Бололойкъой. Мӕ офтӕтӕ ӕртымбыл стӕм, ӕви нӕ хоста, нӕ суры зор уыди, мӕ зоры бын ӕртымбыл стӕм ӕппӕтӕй, мӕ-иу зорыдыстӕм, кафыдыстӕм. Скъолайы дӕр нын-иу уыди кружоктӕ, алыран дӕр хайад истон. Афтӕ стӕртӕ сӕвӕрдтой гӕдылӕгтӕ, сыдӕртӕ йедтӕмӕ уымыты дӕр иу дӕр хайад истон, кафджыты дӕр хайад истон, зарджыты дӕр хайад истон. Зорынӕй-иу мын фонджы уыди. Мӕ афтӕмӕй ты хъомыл кодтон. Къӕбӕлджыг сӕрхъуынтӕ мын уыди тынг къӕбӕлджыг сӕрхъуынтӕ, мӕ цӕфхосын нӕ уагътой. Мӕ-иу фордӕгтӕн мӕ дола фӕсай чингуытӕ дӕларм, фосцӕрджынӕй, хъуынджынӕй. Афтӕмӕй-иу ныффордӕг дӕн, мӕ-иу роботтӕн артъӕл. Мӕ-иу худтысты ахуыргӕнджытӕ дӕр худтысты. Зӕнӕджы хистӕр уыд Сӕлимӕт ӕмӕ йӕ хо ӕмӕ фсымӕртӕм балӕууыд мады бынаты. Мӕгуырӕй хъомыл кодтой, цыдысты фыййау, хъӕдӕй ластой суг. Куыд сӕ бон уыд, афтӕмӕй рог кодтой сӕ фыды къух. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ уыдысты хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ. Уыдон кӕд сидзӕрӕй хъомыл кодтой, уӕддӕр сӕхи тыхтӕй адӕмы рӕгъы рацыдысты. Мӕ мод фарастӕм къласы уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ мод фӕзиан баззадыстӕм 40 сывӕллонӕй. Афтӕ кӕрӕдзи взид. Ир нӕлгоймагӕн дӕр сылгоймаг куы нӕ уа, уӕд къапризничат кодта дӕр. Йӕ ниртӕй сыхӕлдысты сӕлдӕрты, бирӕ сӕлдӕртӕ, ин сывӕллӕтты хӕзор, сывӕллӕтты хӕзор у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ед кодтон ол сыппӕтӕй дӕр, уый дӕр афтӕ уа, уый дӕр дзӕбӕх уа, уый дӕр дзӕбӕх уа, фӕлӕ сывӕллон сывӕллон Ирыстонмӕ хӕссой. Ростӕн-иу мӕ 68 километры иуырдӕм фӕсу, 68 километры иннӕрдӕм фӕсу. Мӕнӕ-иу мыл скъоламӕ хойон къуыйтӕ-иу мыл уыди, ботъигӕндтӕ-иу мыл уыди, мӕ-иу мын холыжысты. Мӕ-иу офтӕ доны мидӕг офтӕмӕ-иу ссыдтӕн хӕзурмӕ. Мӕджы уым кӕрзын кӕнын хъӕуы, уым сыдӕр хъӕуы, уым куыддӕр. Ме фсымӕртӕ-иу мӕ розӕй цыдысты, уыдон нӕхимӕ ахуыр кодтой, нымӕ радион скъолайы, мӕ-иу мидӕмӕ нӕ востыст. Шолмӕ-иу дзы цыдтӕн скъолайы, мӕ-иу мидӕмӕ нӕ востыст. Мӕ розӕ-иу мӕ хо дӕр ссыди. Уый та хъурмис ахуыр кодта, уже Бекмормӕ ростӕн скъоламӕ, форостӕн дӕсӕм къласмӕ. Уый дӕр иу мидӕмӕ нӕ ссыдысты, шолмӕ-иу дзы цыдтӕн адмӕ. Куы ссӕуой, уӕд хъуамӕ ӕрӕвӕрой сыдӕр. Кӕд иу райсомӕй успевать кодтой, мӕ сыдӕр сорстон, ӕд иу джодис дӕр хӕринӕгтӕ кӕннӕдтӕ уже хъӕуы сыдӕртӕ. Орозынтӕ мӕ иу кодтон. Кӕннӕд та уыди иу ахӕм случай, мӕ иу роростӕн уырдыги улӕфты рӕстӕджы дӕр кӕрзын кӕныны иу мын куы нӕ уыди, уӕд мӕ иу астӕумӕ митӕрсыдтӕн Бекмормӕ мӕ джиппе къорнио уыди, мӕ джымӕ хойос кӕрзынтӕ кодтой, хойос стыр кӕрзынтӕ. Мӕ иу хауыдонӕй орост кодтон, охостон, мӕ иу нӕхъӕн 6 километры сфордӕг дӕн ӕус кӕрзынтимӕ. Офтӕ аюмӕм, офтӕ итумын чундар косты. Мӕ хотмӕ къухтӕ тынг босыдысты, офтӕ одумын, офтӕ бондӕфтой, мӕ уже офтӕ куыдтон, мӕ сӕстӕ колдысты, мӕ мӕм-иу ус фӕзырдтой, дун дӕр кӕрзынмӕ учерейды лӕудысты. Мӕ йӕхимӕ бокодто, вохсмӕ ӕрбости, мӕ мӕ къухтӕ офтӕ феуӕрста. Мӕ уды бунтӕ холдтой, мӕ цӕсти офтӕ мӕ дӕллон фӕхуыстузын мӕ къухтӕ босиуй офтӕ. Ну, тынг зын уавӕртӕ схъомыл стӕм, тынг ӕвзӕр уавӕртӕ схъомыл стӕм. Скъоламӕ никуы сопоздот кодтой. Уым-иу скъолайы ӕлвӕрсты сордысты мӕ уыдон опоздот кодтой, мӕ никуы сопоздот кодтой. Ныджджыдтӕн, доны сурмоймаг жобыртӕ дӕр нӕ хсодтон, мӕ усте босыдтӕн. Мӕ сын уӕй пример хостой. Уый дом уола хъӕдӕй ӕрсӕмбойдой, мӕ дом. Мӕ мох офт ӕстыр митиу нӕм орыди. Мӕ ныххолыста мӕ иппӕтӕй иу едыл фӕндагыл-иу лӕппутӕ розио фӕд кодтой, мӕ кӕрӕдзи фӕстӕ ныххолыстам, мӕ офтӕмӕ сыдыстам, мӕ уыйас худ кодтам, уыйас хъаст-иу кодтам, мӕ кӕрӕдзи росхой-босхой гӕнгӕ уӕддӕр нӕ сопоздох кодтам, соми уӕлиау иу уӕлдӕр мохсордыстам, мох сывӕллӕттӕ, мох хъӕутӕ. Фӕлӕ-иу никуы сопоздох кодтам. Ай уыди офтӕ ахӕм рӕстӕг, мӕ роджы куы сыхъал дӕн, ин уӕддӕр сывӕллон уыдтӕн. Мӕ роджы куы сыхъал дӕн, уӕд-иу хъӕдур загъту сорстун, ӕхсӕв-иу ӕй сфӕхтун, мӕ-иу же ӕрдӕг фӕхӕй хӕст уыди, стӕй ӕй ройсум сывӕрдтон, мӕ-иу роджы сфӕхти, мӕ-иу ройсум роджы дӕр цъотитӕ скодтон. Мӕ-иу куы зыдтон, ой хӕзор хӕриног ие мӕ мӕ бон скъуыдтог орозын нӕ хъӕуы, уӕд-иу офтасингӕнгӕ сыдта хӕзормӕ офтасингӕнгӕ сыдтӕн зан. Сӕттӕсты мӕ хӕринӕгтӕ, ссӕуджысты мӕ бухарджысты. Кӕд ӕвзонг чызг бирӕ фыдӕбӕттӕ ййӕфта, уӕддӕр хорз ӕмбӕрста, йӕ сомбоныл хъуыды кӕнынӕй кӕй хъӕуы. Зарын ӕмӕ кафынмӕ ӕвзыгъд кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ сомбон уыдта аивады къабазы. Фӕлӕ алы хатт фӕндтӕ адӕймагӕн йӕхи фӕндиаг кӕм вӕййынц. Ростдӕн ма рстдӕн ом чъребомӕ чынджосонимӕ хъуыди дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ уыди фестон, мӕртӕ вибромашинӕйы куыстон. Хӕзор нынджы нӕ уыди. Нишы нын уыди, ӕппындӕр нын нишы уыди, афтӕмӕй босордыстӕм куыддӕртӕй куыд уыдис уыди, мӕнӕн абсолютно дӕр нишы уыди, райдыдтон дыууӕ уидыгмӕ дыууӕ къусӕй, мӕ уымӕй райдыдтон мӕ сорт кӕнын къорд ироты, ну, кӕмӕдӕрти босордыстӕм офтӕстейой, рыстӕм иосыди. Уӕдмӕ сывӕллӕттӕ фӕзынди. Мӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кодтон, уый рӕсмосыди мӕ ӕз иунӕгӕй баззадтӕн сывӕллӕттимӕ адӕмы хӕдзары. Дыууӕ сывӕллон мын уыди, стӕй иу цыдӕр хӕдзар самал кодтам, афтӕ куыддӕртӕй мӕ ӕртыккаг сывӕллон та мын уым райгуырди. Стӕй дарддӕр хъуыды кодтон. Дарддӕр хъуыды кодтон, ахуырад мӕм ницы баззадтӕн афтӕ. Мӕ афтӕ мӕ ирын куыд уыджынӕ, суыджынӕн ма. Базыдтӕн бухгалтерский учетмӕ базыдтӕн ма, уый фӕдӕн. Стӕй базыдтӕн медкурсытӕм ма уый дӕр фӕдӕн, иу фӕстӕ кодтой. Стӕй сывӕллӕттӕ куыддӕртӕй скъолатӕм зисӕнтӕ райдыдтой ма, сӕ бӕстон кодтон афтӕмӕй общепитмӕ базыдтӕн кусынмӕ. Сывӕллӕттӕ хъомыл кодта, йӕ удӕй арт цагъта, цӕмӕй йӕ цард нывыл уыдаид. Сӕлимӕт хорз зыдта, ахуырӕн стыр аргъ кӕй ис, уый, ӕмӕ уӕддӕр архайдта йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕныныл. Хорз адӕм бирӕ ис, ӕмӕ ал кусынмӕ бацыдис драмон-театрмӕ, нырма ал скъладгӕсӕй. Фӕлӕ зӕрдӕйы афтӕ тынг цы курдиат хӕлбурцъ кӕны, уымӕн бамбӕхсӕн нӕй. Ӕмӕ йӕ фӕхуыдтой Цхинвалы районы адӕмон театрмӕ, ныр та актрисӕйӕ. Адӕм мӕнмӕ кастысты, ӕвӕццӕгӕн, стӕй уже куы райхӕлдтӕн адӕмы хсӕн уыди мӕ кӕнӕ дзорӕг сиверсти, кӕнӕ сыдӕр уыди, куыддӕр уыди мӕ Зӕгъойты Рустик йед уыдис адӕмон театры режиссер уыди. Шурено иннӕ. Мӕ мыл бофтыдысты. Бофтыдысты мыл мӕ мӕ уынгӕджы фӕкодтой Хъомарошауӕй, Хъомарошауӕй, Хъомарошауӕй. Районы культурӕйы хицау та йед уыдис Юза, Тадтаты Юза. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ зӕобон дӕр уважот кӕнын. Тынг хорз адӕймаг уыди. Ӕккуыстыл Мачи загъта, мӕ хсӕн исчи тыхсти, тынг, тынг хорз адӕймаг уыди. Мӕ мӕ ныккодтой, мӕ мӕ нал суагъта, афтӕ мӕ баззадтӕн уым. Народный театры баззадтӕн, райдыдтон хъазын. Дзӕбӕх труппӕ уыдыстӕм, тынг хорз труппӕ уыдыстӕм, вообще мӕ режиссеримӕ иумӕ. Мухусы тыхст итты мӕнӕ хӕсты рӕстӕджыты уӕртӕ Ленингоры районты мӕ-иу ахӕм зынвадӕттӕ сыдыстӕм, ӕрвыстой нӕм. Абон дӕр нӕ тынг агурын, чафтӕ хорз-иу нӕ истой. Йедтӕй куыстой, мӕнӕ уӕд рухс дӕр цӕм нӕ уыди, мӕ-иу скусын кодтой сӕ движуктӕ, мӕ-иу хӕумӕ фӕкастысты спектакльтӕ. Куыст куы уарзай, дӕхи йыл куы нӕ тигъ кӕнай, ӕнгом ӕм куы лӕууай, уӕд тагъд атайынц йӕ зынтӕ ӕмӕ йӕ адӕймаг феххӕст кӕны зӕрдиагӕй ӕхцондзинад исгӕ. Сӕлимӕт цы ролтӕ феххӕст кӕны, уыдон вӕййынц алыгъуызон. Се ппӕт нӕ вӕййынц ӕнцон ӕххӕстгӕнӕн, бирӕтӕ дзы фӕдомынц стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ арӕхстдзинад, ӕмӕ сыл Сӕлимӕт фӕкусы алыварсонӕй. Йӕхӕдӕг мын афтӕ, чауӕртӕ уӕрдӕмӕ схизӕм ӕмӕ дам Хъазыбеджы цъупмӕ кӕсӕм. Хӕстӕрӕй схизын кодтон ӕмӕ сӕр разылди. Актриса, зонын ӕй, зонын, актриса дӕн. Исты сиахс, ныр фари рауадз. Цӕдон! Моцӕй фӕстонизо! Фӕлтау дӕ доны баппарсынӕ, фӕлӕ ӕз нӕ ратдзынӕн. Ныр цы кӕнын? Дунейы бӕгӕны сарӕзтон, иу боцкъон хъизӕн бастыдтон, хорз ӕмӕ кӕрчытӕ гӕс не рцыдысты. Хъус-ма, ӕз колхозы дзулгӕнӕнмӕ бауайон, кӕд мын ме нхъизӕн айсиккой. Ды ацы чызгмӕ дӕ хъус фӕдар ма рауидзӕд. Ӕз тагъд ӕрбацӕудзынӕн. Хорз, хорз. Государственный театры артисттимӕ бахудтӕн. Тамерланов та бафӕндыди Георгий Кодагы. Мӕ уыдонимӕ дӕр хъуыстӕн. Афтӕ хӕсты рӕстӕг дӕр сдӕридтӕ истой кинотӕм, афтӕ документалон кинотӕм, уымыты дӕр хъазыдтӕн стӕр документалон. Мӕнӕ Осетинская Вандея дӕр хъазыдтӕн. Мӕ уыцы тынг мӕ зӕрдӕмӕ ссыди. Афтӕ Мослой идӕй ссыди уыцы спектакль. Мӕ тынг джӕрӕх спектакль уыди. Сӕррайст чифӕнды дӕр йӕ федтой уӕддӕр. Модерул хъазыдтӕн, мӕнӕ Момиев Гри мӕнмӕ чызг куырдта, мӕнӕй нӕ дӕттун. Мӕнӕ мӕ ди стыр тухтӕ. Дорали осырдтун къускъайы ӕрбахастин. Мӕ хофтӕмӕ иу фӕтох кодтон, мӕ йын скъуыдтӕ кодтой худӕгӕй. Сӕлимӕт йӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл дзурӕг ма у уый дӕр, ӕмӕ куыд вазыгджын, афтӕ хуымӕтӕг ролтӕм дӕр фӕдары стыр хъусдард. Се ппӕты дӕр бакусы цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц, ӕмӕ та радон хатт сценӕйыл йӕ архайдӕй барухс кӕны ирон театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Офтӕ зӕгъун ма мӕнӕ сфӕнды дӕр джевдис, сфӕнды дӕр кӕн, куыдфӕнды дӕр кӕс хъызта, куыдфӕнды дӕр та кӕн. Фӕлӕ йӕхигъӕдӕй бирӕ худт дӕр ӕрбухо. Нӕдӕр хъалуджын ауфтас дӕр. Мӕджы фӕчорахст хъӕмбойд. Фӕшорахст миочохст, мӕджы дын дӕр дӕр очорозмӕ. Офтасту фӕшо димӕ чи хъозуду зӕрдӕмӕ дӕр, мӕ чи кӕсуду зӕрдӕмӕ дӕр. Мӕ хойвӕййы йӕ рӕсугъддзинад мидӕг, етӕ чи никӕй бафарстой, мӕ кӕй орхойс, уи нӕуидӕр орхойс ме бафарстой ӕми орхойджа, фӕлӕ чидӕр ройгурӕ охӕн, уӕд тынг интересный вӕййын бойдой хӕри. Ӕз херен орзен ниё раджырултӕ орзен тынг. Нӕуидӕр мо ермӕнылын дӕр рухс сфидолджин дӕр нис сфидолджин. Фӕлӕ роздӕр офтӕ орзужиноды рулты сдӕр охӕм уӕды рӕстӕджы, фӕлӕ ермӕнылын дӕр нис сфидолджин. Трагикон хъуыддӕгты дӕр мӕ драмоты мӕ бон охозун. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мо офтӕ адӕймаг цалынмӕ йӕ бон змӕлын у, йӕ бон кусын у, рӕстӕг дӕр сӕ, уозтӕ дӕр сӕ, кӕд ма мо иу гыццыл адӕймаг йӕхи равдиса адӕмы рӕгъы. Йӕ дӕсныйад ӕмӕ архайдмӕ гӕсгӕ Сӕлимӕт райгуырди сценӕйыл куыстӕн, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды.